buri ukubwatia ni gukurigirirwa n'ibigori byonsi. Ndiamana sana omwanchi muri bitaseni kya Ndizi kwalingania ase omorobile Esabari yobonchereria astokomerana n'abonchereria imena isiko yorobongo rwa Gusii twemanya amange wetera obonchereria bwabo nigo tokwemanya ngakibacha gito obonchereria bwabo ingikageta bakamukuge tambuke nabo guchaka obonchereria bwo nabo igwa ingikageta bagachora sayu bagokorera obonchereria bwo omwanchi muri karansa oike elinde tosemie ase obwamo kole ndinyora sinse mochiche mitandao asensemo ya Facebook nabo gatonyara wetera Ndizi TV News Digital nabo gasensemo ya YouTube nabo gatonyara wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabo gatonyara wetera www.ndizitv.co.ke litera ne Frida kerubongo kwaligani elinde tosange amange kole ndo mwanchi muri litukoli ya lero atobe tugotarase chiduka tokorora maliko getalikire rero nditumirane no mwanchureri yo bonchureri artist atomanye ngikiyagetaga choro bonchureri obo ngayacha kerete nabo igo agegasaikire mbere ngo kiabekire binyasoko nekina obonchureri bwaye ngo kinaboli korandete tumirane nere elinde atomanye amange karibu sana Mbia mono asamale tankoro ko Frederick Mironga Hogori eserio bosani nkoro kwa Otofon PC nkere nyakoe omuiboru bwa irianyi ekenyorokia kiaboge kawot bono igoro ye atuwake yani aranya kole kwa kinie miaka na ansete koba experts kabisa na ansete 208 challenges cha atuwake chiro ne jinde chi ma challenges njanya kobora totara ikera se challenges kera kenengi kiaga toka mukige tambukero na gochoro bonche gokoro bonche rero bigabwa atwork ono nabore arenge buna ne talent nama ena prove tinimbo ate talent ya atwork 1998 karonde primary class 4 bona gonya gokora atwork ya rough sketch ese bitabu dress ono ekango murale na bongo ndabe miakere go jimutu artist ibono koba specific professionally ngase te 208 Karakyo imegeti getambukero cyogo chako boncheriri obugabwago nakino ene amate yago sikora se family yabo baro chekerengere likyo mbangete omotisho onaki saburimba materi atiwake yani kurukuna na kwa sire na ansete akanya kongo moyo no abana funsi competition into mara kwa na wange group gete ikanya koyenga omoyo naki asege kosi ketorendoche na bokonya arasa entundoche na etoire koboko akango moyo na bible stiri mbange tomo kwate abono ituko kuna toroche gasieye ya wanchi ona in fact nabona etwe omoyo sana katiwa emorale na kero muntu ngarara bona ndoche gase na bembo ya narate abano kwatatebya bukarenga wachagete koba gose gwatwalete obumanyi 2008 akeruke ninga gwachagete kwanyorera amaigiri after kunya kwegera ku rwasti school ogacha bono gachaka kwanyoreta amaigiri bono gatebanga gwatwalire obumanyi bwo chako bonchereri oboiga amaigiri tingo kongena gose ninjete college gose university omuntu naro rengenya komo garagete ore okora atiwaki yani fine ati tokoroka atiwaki renge expert ajakanganya ko babuno muntu ebwoko boko turojirende karo na babuno muntu ebwoko boko nera kansege tanaki kasi endoche noego ko mbwate sindoche kasi okora ningia na borambuye akanya kongo mo bono igo ngeterete yakoboko ko magaro yo renge bono kuna mwalimu eri kunanga chete university of abona kwa biri gukwegera ase omuntu yo kwegerete akero kwa parte gasi yage ntangani atwork yage ntangani kaikwa yakorerete atwork yane nansite kurunge ye town yetere ya nyakoega esomagero yabwate showroom yani workshop akanya konge emurare
bono onyora bono agataka ka twarire gasi ontume side na akora bono ikaba bono abantu bang'ere konya kong'ita boyomo ase oyomo ikagera bono nkanya koranda ake emeri kero bono omogero oyi ore omwarimu one arwete nyako akaenda Nairobi bono akanya kontigera okogoko kunaiche konya kogendereri rende bono ikanya kong'e ebitambukire emambi ase emambi baka ikanyora nkonya kwenda ndatua kero kende omwancho omori ometa akometi ng'a egasi eto gokwanera kero kende ngikeganire nabo komweresera egasi eye egente egetang'ani gasi mobo omonto ore patient omoigweri na omonto anchete egento agokora egasi bagota egasi na egasi komaete egasi eye nero etalent yane nero ekobabunana ki ekebago kiao gosoka botambe na egasi kende teye tari gwakana kuringana buna okonyekora ekewango keri getakeire ekero korigereria egasi iga yogochora ebinto mbiroroganire gotwara buna bono erangi esensemo yaone tukwantoa inche bono ase erangi mono mono tinare konyonyora ase kero omonto ang'eire egasi rende tinare komochachi buna omwarimu one are kobachachi inche bono nare koirania ngorinse erinde akabesa kari nanyorire koruga resi naegwa naenda nagora erangi nanya gokora practice noe timbwati tindae gasi ekero nairu chibesa chiri naenda nagora chirangi nanya gokora practice nyomba ng'ora na binto binde erinde nakora ekwega nanya gosikoria obogima ngwatatebi gabu kare ng'a gwachakete ogonchererwa gase ensemo ya nyakoe kero kino omwancho omori natete komanya ng'a kibono gwakora tugachaka komanyikana gocha chinsemo echibono okagari ogoncherere bwa mono mono torochi ngokora nde inche bono ngokora artwork na general painting bono ekero nare gokora ekwende konyakora nde emeri ndire omonto are gontebi naki nomaete gwaka erangi ekero nakire erangi nanya kogwea advertising ngokora nde painting na sign writing bono ekanya kong'a kong'igora chinchera na egasi engiya ekanya koba engiya emambi ase emambi buna yabengiye ekanya koramboka atwara abasani bakanya kong'oni isiko iga bono ekagera nkonya kwenda atua mpaka naikire bono iga ekero korigeria sorogongo rwa Gusii kero kende abantu banyita sorogongo rwa Gusii mbamaete mbabwate obomanyi igoro ya obwonchereri obuga bwao bwa artwork inche bono buna naikire ekewango kia rero iga buna ng'emanyete egasi nagote ni general painting na sign writing abantu nkong'ita babarese ekewango ndabekera ase abantu nyore ni 10 no esita nabo bakong'ita begasi yane na ensafi ero kero kende onde narora kwabere gokwegeria ekiagera naye gwatete kwaigerete korwa ase omwarimu ogo oyorenga omogere aye mbarora kwabere gokwegeria bono ase egasi ya sign writing nkomachi kobere nkong'wake esaguri mbaro bakorora ekobe nkong'u kero ba igoro sign writing omaete ntobwate sign writing ya mariko tobwate general sign writing na painting ibone koinukirute ebinto bia artwork control quality pictures quality amariko na quality gwakera ibono generally abantu nabundisire nje buna nakire esabu abantu ase ogwakera nabo nabundisire abangang'e 15 kero kende omonto otaite obwate okuganika ogochakia obwoncherere buna oboriga bwago nkikeria bwenete atware bono naki natebe ekero omonto ataete gose omonto obwate omoyo yaani gose omonto obwate etalent ya sign writing naende ore remote otaranyora noe na omwarimu amobwate okoboko taete asoka ase abantu bari bamanyete egasi bamorambore okoboko aria ase asirire bamorekepisa tari erasima aende euniversity gose college rasima arachanda eground iga atocheki buna ntu twarachira atwake na intunko buna toreiga kwenda tore nanda ase abarimu abanene gotobua twagituoye uchusi torochirende bono orio ore underground tete gosoka ara gwakorente talent yaye twarigereria egasi yaye twamorekepisa korwa aria ase asirete twamogaidi gochia aria ase abwenteko koimburutu erinde nera anyore uchusi nyoe kabwate talent yanyore uchusi nera chikobundisa abandu omwancho omori omete namotebi gabu ng'ana bokwenda ase chiduka kwarika amarieto omete akometi na amarieto gokwenda kwarika ase chiduka abo okomomanyenya gokwenda nonya ase chisukuru kwarachora ebinto gari ase chinyasi kutoeresiranga asobwagari inche bono buna kwambori riswa rimora rimbuya sana
asokorika chituka chinyinge nabo goranyore muntu narotete reporing ya marikoka narotete reporing ya ebinto biriakoni na mariko ande narotete chibicha chioka chitari mariko buna chisukuru eko bapoti ochore chibicha na mariko kuna bana ba ECD ababa kero wa primaries na apa primaries patakeresa muatu wa kieskuru eline kororekana duty na kubasomia ebinko enda tori skuru chinyinge ntabarenkore yechituka nkorika tore kulingana kuna nagotebiri tangana yabu nje bono nde general na bonkorika marikare quality ande na bonko atachibicha chire quality tari bunango etogia kero muntu angire gasi na ria konyora naki gasi ane nembere osenengia aya sensemo yaona kyo konyora chi customer chao nje bono sensemo yaona konyora chi customer in fact inje timbu ati workshop asenda atebe bono montara je specific yanyore nje bono ngodire na AC nina arengo mutanda ake kurakini bono AC me kanyora accident yake njasarikere kurakini ne chebe on gwangorira mutanda omono mono nko eonia na mono mono bono igapu karonde offline yo mutandao enamba sina kodati wakiane kutigane ndamba erinde ekero egasi onde bwenzura eto obwatomo yabo gokorwa ati wakia ase ocho kore kwerende nabako wake nambeyo ere on 24/7 ayo kada kuyo yerange igose ogutumana kwarete mono mono tinkagere tugose no tomo monto tamaeti goro yerange achia korentere range yo tete ayo monyene nayo kogenda goichorera bunora ende chiro tete kugora chinyanya ochore chiria yo monyene gocha kokarangira chingeni nchengo na neyo yori bintu bya nakuru ari ground ari simate tete setigete yerange nje gotumekerese customer ante tora bwatiraga butra soso mutumo komo keigo to koira na notete ya mangi na chiko retain chi customer chao mimo no sana mwancho muri abita sendi kia Ndizi TV ngatoga ngatoga sanga mimo muri Esabari yo boncheria astogenda tego kuonera igoro yo boncheria bwa artwork na twabire to gwesemia amange kono mwancho muri ndere tora so so mutumo komo keigo to basa goska to basa panyagera ngoira nanda sege keke kerebosio elinde to sange amange Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nego kurengera chibicha chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Chinga kichiabono nigo chiganetie obumanyi bwebirenko byigoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikosi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college yeye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses web design and computer programming video editing and sound production CCTV installation keyboard and piano, AutoCAD na Archicad. Nkwegelia bari boigo, QuickBooks, Sage, gose Pastel na boigo, Information Communication Technology, nechinde chinyinge. Nigo babuate chi intake, omutinyo January, May na September, kiro mwaka. Boigo, mbabuate intake ya IC3, kire Jumatatu. Okwerikia nigo ganirie, result slip ya KCSE, ekeba Ande gose waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi chimia isano. Imeyomo chokisi, nigobare Uhuru Plaza, Mirongoria Gatato. Nechi nsagi chinde, injiribuna, Keroka Otange Building. Imeyomo chibuo gembo, nigobago toka Asamagacho, Awakenya pamoja sako. Suneka Dennis Hardware Building, Nyakoe, Angena Nyakoe Main Junction, Nabu
igo Nyamira ase nyumba ya Timi Building. Na boko bakire simi ase namba enoti 52 ibere isato isane noti isano nemo inoti isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Sana umwanchi muri bitaseni kya Ndizi TV nandengo kwaligania asensemo ya kabere kina kutoganira sanga imwe Esabari yo boncherera singa kutoganira wesemia amange wetera oboncherera bwa atwa korende nyara sinsema kiti mitandao asensemo ya Facebook na bakatanyara wetera Ndizi na sensemo ya YouTube na bakatanyara wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakatanyara wetera www.ndizitv.or.ke kwenda kunyandra swaso mutima kwa makego na kuboya na kyoko rite customer chao nje bono so ko rite customer na ko tevi ko kolega sere quality aboko kasi customer no mwako mu nyoko nya kolega kasi na oraro so kolega se karoko kolega sere quality lakini olio kolega kasi ati waki ere embe aboko nyora go to quality ni customer venga bono rate no wa macho ka chego nini bono macho ka chego nini na bere kolite ine customer mate teliko soli buno rate buna kika cha macho chego nini bono ko nje bono bunange so merete ncho monyane tiko tebe artist chire in Kisii County nje gasiana nkonye kore quality elinde ekiraya ndiko se customer nali mambi na ndeko ngakeresi ngo se mambi nali ransigane ko chiase nkore gasire quality nindo tamarikali kirega igase boda yabo naye kuwabe tuko yalika nje bono ngo likande lakini ko tebinde general sign writer ande ekero nje bono ekero ngo kolegasi yani ngo takegasi yabensa buna boda kwa mboririe echabeire igoroje neri krechirepo tobwate nande buna ntaga esiri ntako ibera yamone eri naki ndro tokolikera stickers ejerega stikanchiro chiko na june computer stikanchiro toko na jaturu okoboko atiwaki pone twaje tokanyore toko na jero okoboko egotoira soron tukaminyokera chimasire goikaba china rende barenta chimasire chikorega asirende noe batete koteba bunango tura barega asi agende na intunto nkominyoka nitore na intunto bwate chimasire amagoka abuno torojega igobono ese pode yane chire pondi ke tentrondi kerete stickers indrondi kerete rang bono buna boni kana bokonyo ere pokete likire ruotora keninde origin yani inde buna omogere toro jirene ningaje te karicha yabagere lakini ano mogere kwanza na ero kuigere ona kinganchirete egasi yabagere ere quality enche nganja e karicha yabagere buna moroche ndigete ere poyepote yani bono eso sarikoligere lyase alikire ruotora se pote yani itisi hatu wakiyoko boko free hand nande elietandire gorabuti manya abaswahili gosaba songo baligete egente kingere kerikire repokete nera abunyo emoroche elikire Arab money abantu abange namukonya gora abantu abange banjire kibeza kya Arab ari nakora na abantu kurigusia county Kenya country ya Kenya abantu bamyegero ku Arab ko gikoriki kibeza twaje ko maji beza kya Arab kira chinganzo ko bechire Kenya bono ntu naki oro chengendera ko atipate sire pode yana buna Arab money which means Arab money nko ansa kibeza kya rongo ansa kire sana bono nje bono sari ko rigere pe yana ya pode ere kabere chi ne atipate sikire pe bere ego diri ni money mono inche bono esingonya gweta lazima ndike gente suage gako kyo mondo na gweta na lichani wa kerense elindo manyana ki eporte elinyamo go na ki na kitota uma to ko go chugosa ige ndogero gyako go baka gwatara esta irgete gya kwa go bono inche ngutakabuna ngo kolega sere quality inche masini ya ne buna ngo tarana inche ge gweta yaro le kano muntu no genda ko ego no interview ase muntu lazima otei to ange gento ge boroki na ki ngo korore gasi egente getanga ni mono ge kongo ni pode esta koretiri office abuna nyorire gasi abone skali yaso yi kende bode yara ko ire chika sto momo nda kuligere ligo ko te nyira so yo ligeteiga inche tinda ro kwa kini aro yo kanko gerere na nyore besa esa guri
esteri yokotekore tugoka no ena so gochia kokore egasi nabo monta otaransa kwanza egasi eri akwa okobekere tiki no tararika mariko ororo otere gente ketangani gwetira matemu esteri otekorete epota yao ni matras mokore egasi ere safu bona kyo nkorete kwenda koreteretie pikipiki nande mono ngokora tore atugwake se chipota tugwate decoration ya stickers tugwate decoration ye chikamba uno muroche yane echabeire ne decoration ye chikamba ya stickers etwanyorete wani sokobeka ge korasti yani tokotebese umuntu bweke Gusii ko bosa echiko be pikipiki yao be bono chikamba bune yembe kerte pote yane yekaro cha gotire ngo sansora na dana be kachinye bone ko tobere gasi ngororo elinde go nande ko tekore teri omuntu nene njirende yakabere yo kwoni naki muntu ndo bwate pota nero tete decoration ana bakondikia ekarunguri nande nisema nera ori gete yege Swahili na pesa ndio zila bunduki ni mzigo kayo ko chakwa yerusia kwa decorate MSM mate nakie bitao biri kere chimba chi emenumbari bitao mbiro biri kere bye Gusii bye Swahili bye bisongo ono ko like gendo kerike erugeri re chenero kero monta ku understand inchenko ra so mande linga jete binto bye so ko mate chi artist to narete chi swag asimori ke gendo kete ke ko sekio monto na ndege ko nguso monto mate amariko na ra ko nguso monto na toro je to ko lika nyumba tari design ya moto ko lika to ko lika design chi nyinge abo monto kwali ke tasike to kwatie namba design e ga wata intate na kwali ke tasike te design ena ronta it bona be bonko imagine go chese pikipiki yana bunandi ke teiga eke entonkero korali ke so ke te kyago kyo monto seka o mente nyaga go se no enjara ya morieto nyoro igotire ochi gotabokonyo obo kema bwaire so ikire mwae buya eke ntoke tako nyakota romo tu punduki ni musigo ama pesa ndio zira nini mubuna bangi nara gote punduki ni musigo pesa ndio ono nje ndike terepo pesa ndio zira punduki ni musigo ngora tola basaya bangi usabanza bangi baguchaye gasi nanyere nchapwa ingiora kwanere nje tinko ta gosenere nchapwa niresi ori onyore ne rie tari 40 chibesa egasi ndete yonsa nchafu kulingana buno montanye chorete njoma te kwani sinanye chorete ne miaka nanya ko experience indi tinda robo chabu ande nyoe no bo chabu baro chama kongo isibinde na benge go bokimambege ngo bono eye na komete no go kugenda mugondo gosimeke gento rasimo bo buchabu toko beka suto chikore mabando imegose ko burugera chibanda rasimo chianga chiokore manchiro ne chiobo ga dinchiro ne che Esabari nchiro ne chi ne cho gwako mupira nchiro barorire gasite yonsabu nseye aniresi lyo muo omataboro na ubu osomore bisangine akora etinsa chiringo chiko chapo kangana achire kosibi wamaru nje tinda rogasi nchafu nseye aniresi ko ruchibesa barorire nje gasi yana ni nyanjete no eke ide nchafu kosonde bwenso kale konyarore nchafu tigamwa kikisere gasi eteri nchafu kende kyo sirasimo chapo ko pese ma ko somo ku aso bonchero yo boga bwa gonjora kwanere gore ya competition ndo maite tali ya ibyo kokore gasi ya atwa njora kwanere competition yo maite buna nako tebi na bekoba esina ko tebi ritanga sorikore na maega competition ya koba ekero korete gasi embe njabono buna nche buna na ara ligere iri town chino mate wani sikinko kende town asima manye naki atwa kerio montoria inaki ndakore ebwekane yane gose naki yane rakore ebwekane omate goko gende town somege abonko genda nyembo songo yetoga abonko na gose Nairobi gose bogerega to bebekaine gosande county de yons inche ni mae uchusi yane gose kokoratu wake egente ketangani reporing ya marikaya esendoche oyambwete na chinare kabisa esendoche mobwete na chinare kabisa ono competition tinkora gose nenchando moyo gose nere sende aniresi kokori gasi erembe warori kokori gasi ngia competition nabo babange gasi mai client kegwe ina kiori nyareba noyo roche ngonda egasi angore ereni competition eko bari ese professionals bale nenge na onda getase bunayo ekoro kuri eri mwanchu muri metana tete komanya building kichiri kwarari kira marito so kwaracho rore nyorega mote ibere isa toigo kinalia korrote banga nayo korete gasi yiro bono mono ti chipiruring bono bune yino ya Ndizi TV studio ga chinyomba bosongo mate tu inchirora nyo kwari gete kare chia pangusiro monga soire chinyinge ndato nyondi natware tesime na bate yanyo ta extend ga sarga bamura ni chengo lengira no mutandao
nabo konyora Facebook nabo konyora ese account yana nabo montate we profile aurore quality ye gasiero bona buna Kisii County wodi totebe wodi yana ere sub county ya Mosocho na Kisii ga ande bona sana gasiana konyora mobile bona buna chisukuru chire ni kitutu cha South reporting ye seni post ninjo konyora ngo chirika reporting bona buna twa swa junior secondary ninga ntakori paint chisukuru chinyinga naro siri chisaini pote ange isano toche tobwate skuru ya serikali koruku keore primary tobwate ri otero primary maitene chinyinge kwa chinyinge kerkende aso vonchirira bonde bwensi imichando ngwe ngobero alimo monchirira o atwa anja ndindisikisiri kwa bero kwa challenges inchiro na mwanya bantore moya tako batetera challenges egenta kanenkelina egase yote ya atwa kine sometime aki ni linda rega mari gatagocha abantu mbaro abayana ande mbaro ababe nabo konyora ko client gose customer ya ko iregas mwagamba paka rigo riri okoregas after wa korire korra go surprise gose kwa wa egesusuro egente getangania go ikogotebi ya bone gento na kagete kwandikira marika ibobe nini bona abune chibese atatagete gwaka na gose cyaba kinyiga gwakore gaswango ore chibese ko ire kinyiga gasianke eri akabere okonyora gwakorire gasi omonyene okotebi okonge namba yawe yesimi nchenko bekere chibese sibi obviously nande mwansa korigani bona oko mwakere simi wansa okobole maswali tingo maitini no modeli na korete gasi wasium challenges endeneyo e customer nabe kagotebi chirangi chirobwate njunga kera segete gari ondi ikere ontebi chibesa goko mote chibesa totorization goko mokore gaske koera ebese ribono nyago ko enusu emia misini nyago kwa mokore gaske chiribusana 250 100 banyo chinchiro okonye warorire bono challenge ine nyinge ringere santa akore ekegera ibirobite byatene ande ko semyo monchiriro skogari omasemi ngakyako genderio bonchirira bwaye bono nje buna ndasema igoro yatuwakiane buna ritwata balitangani nyore ko egento gokore gasiere nsafi obo mwaminifu obe muntu okore gasiere quality wakwano maana toko kwano bolime kasa mateo kwaya egasi ga kwajibeza ko materials wakandagira mwanza koligani piresi area kabere kotaye komenya matuka amange kore gasiere nsafi no yore isika utete okore gasibune ngo kora yatuwaki kente ketangani soke ground wata balimu bali bajira atu akaba kubwiro kokoro komo akoroki na kyobo entago kolegasi aso watengeiri kwareke piso na intubuna toriga gotengeri torengo na torase nande abato buete uchusi twasange birengeri twanyora ne revising na competition yagendra to bwegasi buna ne nchafu poro bukima boko somo guko yamana sana sogo sangana inte yamana sana mwanche muri yebeta sene Ndizi TV ko bere ko sangana inte ko twaga chagete omoro video gagoika ubona igo moyo nako semere kwa namna kwa bere ko bwesemya amanje kubetira obonche oika weekend na komena no mwanche video ko sangana amanje kubetira obonche bema ko ndi nyala sisa makiti sandao asense ya Facebook na wakati nyara witira Ndizi TV News Digital abega sense ya YouTube na wakati nyara witira Ndizi TV News asense ya website na wakati nyara witira www.ndizitv.or.ke Pirita ya Frida Kerubanko ko baganilia obongelia